Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Emehlano metsotso ka morao hora ya borobonga. Ya o dumedisang o sengwana ke Thuso Motaunga. O nepile ngwana mme ha re lenaneo ke la makgulong a matala. Lenaneo le leholo haholo. Ditshebeletsong tsohle tse leng teng ka hara lekgotla la kgaso la Afrika Borwa. Dumela ngwaneso, dumela ngwana mme. Dumela wena ya ratwang ke lehodimo. Hona jwale metsotso ke tsheletseng ka morao hora ya borobonga. Lenaneo lena ke la hao la makgulong a matala. Le hlophiseditswe nna la hlophisetswa wena. Ke ne ke re jwalo ka e le hoseng. Re ke re tsamaye re nke leeto mmoho le wena. O ntumelle hle ha ke ba moeti lapeng la hao. O ntumelle hle ha ke ba moeti ka koloing ya hao. O ntumelle ha ke ba moeti mosebetsing wa hao. E re ke re ho wena ngwana mme a ko hole hle. Nako e fihlile ya hore o ithute ho robala hae mafelong a beke. Ke a o bona khona ntso re tata o kena lapeng. Ke a o bona mo o tlowang teng wa itukisa hore o ye hae. A ko hole, a ko ithuti hore ho na le dintho tse o lokelang ho di tlohela. Ho na le dintho tse o lokelang ho kgaohana le tsona. A ko ithute hore lefatsheng mona ho na le dintho tse ngata tse o lokelang hore o hlobohane le tsona. O bine le sefela o re tlo Jesu a he ho nna ka letsatsi le letsatsi. Re jwale ke tedile tsa lefatshe ke hlobohane le tsona. O so le moholo monna hola. Ausinyana tloela mokgwa ona wa hao wa ronyamele hae. Ba ske ba tseba hore na o robetse kae bile o kae. La bohlano wa nyamela ka bo Moqebelo wa nyamela. Lapeng ebile ha ba sa ikgathatsa ka wena hore ba o batle ba tsebe hore na o ile kae. A ko bona o kena o le jwang. A ko itjhebe o kena o le jwang. A ko itjhebe. O tswa ya fihla nako eo ka yona jwalo ka motho o lokelang hore jwale banna ka nnete ke a hola. Ke tlameha ho sheba bophelo ka tsela e nngwe. Ithute hore bophelong ho na le dintho tse o tlamehang hore o kgaohane le tsona, o di tlohele tse kekeng tsa ho hodisa le khale. Ho na le dintho tse tla o emisa, o emeng ka le nngwe bophelong. O qadile ka o tulesile la o se robale hae. O qadile ka o tulesile la hore o nyalwe ke mafelo a beke. O re ha mafelo a beke a fihla o kena nyalong le letjha la mafelo a beke. Ha o ka tlwaela lenyalo lena la mafelo a beke o tla ikutlwa. Ha o ka tlwaela lenyalo lena la mafelo a beke ya ba wa nyalwa ka Labohlano, wa nyalwa ka Moqebelo, mme ka Sontaha wa khutla. La o le ntate, la o le abuti, la o le ausi, la o le mme. Ha o ka itlwaetsa lenyalo la mafelo a beke ke utlwela bohloko. Ntate wa ka bana ba tlameha ho bona mohlala o nepahetseng. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ho na le taba eo ke kopang hore re tle re bue ka jeno. Me ke taba ya bohlokwa eo re ka ikahang ka yona. Empa pele ke kena tabeng ena ka jeno. Jwalo ka ke se ke qadile ka lenaneo la makgulong a matala. Ke tlo bitsa moruti Maine hona jwale. Hona jwale ke tlo mmitsa. Hona jwale. Mantswe a ka re bophelo bo na le sporo. Ho na le mo lokelang hore o tsamaye teng bophelong. Phelo bo na le direction
ga o no tsamaya fela bophelong o nagane gore dintho di tla loka go na le dintho tse o lokelang gore o di sale morago bophelong kgotso dumela ngwana mme e 28 metsotso pele go hora ya 10 e re motsotsong ona ke late moruti Maine ke le mpeng ya lenaneo tjena ke mokope gore a ka re rapelle nna le wena gore re tsebe gore bophelo go na le tsela e o lokelang gore o tlo e latele a kore ke mmoheletse ke mmitse mofokeng eno e motle moruti Maine dumela Ntate Motaung. Kgotso mofokeng wa ka Wow, Ntate Motaung. kgotso mofokeng Bophelo bona le sporo. ai Maine o reng jwa Bophelo bona le tselana yeo o tshwanetseng o tsamaye ka yona. ai Bophelo oh yes Ntate Motaung bona le metšha le methati yeo o tshwanetseng o e latele ha eba o batla o phela. ai Bophelo ye mo nkile ka mo utlwa a bina tsatsi le leng watch a re ha eyo tsela hallelujah e ya lehodimong e tsamaya mo ratang teng. ai Maine Jale rona re a e fetola re re ha eyo tsela yes e yang bophelong e tsamaya mo ratang teng. oh yes Bophelo Ntate Motaung bona le tsela ya ho beha mo tshwanetseng o tsamaye teng. O ka nna wa ikgantsha wa etsa dintho tse wena o di ratang empa bophelo oh yes bo a tseba ho kokobetsa o bo kene tseleng. hallelujah Ntate ka lebitso la Morena Jesu ai dipelo tsa rona di hlolehile modimo wa ka. hallelujah Tahleho e nngwe ko tloha tseleng ya bophelo. amen Bohloko bo bong bo bakwa ke hoba re tswile tseleng ya bophelo. ai Maine Modimo wa ka ho swahlamana ho bakuwa ke ho thella sporong sa bophelo. Re thuse seng ha kajeno naneo lena Hallelujah. le tle le ame le fetole maphelo. hallelujah Ntate re utlwile o bua hore bophelo bona le sporo. Modimo wa ka ke tsebe ke manyo mabidi a hae ya bophelo a kenngwang sporong hona jwale. Ntate re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ai. Amen. Oh! Maine o etsa Ai. jwang Ntate Motaung o so le jwalo. ai ha o etsa Bophelo bona le tsela ya bona. ya Ke a tseba hona le dintho tseo o batlang ho di ala hona jwale. yes Empa ke kopa o mpo ntshware lenaneo la makgulong. le tsamaya le wena jwang Oba ke a tseba hore hona le ba bakuweng ke o sebe sporong. bua Maine bua hle monna Hona le di-bank account tse senang tjhelete ka baka la ho tloha sporong. bua Maine bua hle monna Ntate Motaung ke bua nnete hona le dikgwebo tse swahlanantsweng ke ho tloha sporong. ai Wa mo bona motho ela ya motle ya neng a tsebisahala kajeno lena ka baka la ho tloha sporong. hallelujah Dintho ha di a hema hantle. Ntate Motaung naneo lena le keke la tshwana le mananeo a mang. kakata Obane se re qadile ho ipatla hona jwale. hallelujah Se re qadile ho isheba le ho itjhebisisa hore na ehlile re eme sporong. Re bitsa monna re bitsa mosadi mme le ntate mohlankana le morwetsana Oh, yes. moshanyana le ngwanana itekole. chebe Ntate Motaung ichebe sokala re itjhebe hantle hoseng hona. itekole O itekole re itekole re bone na re eme hantle. hallelujah Oba ha re sa ema hantle ke a tshoha maneo la makgulong. hallelujah
hore re tswile sporong ntate Motau wa tseba ha o tswa sporong ho ba jwang ho boima kakata ho ba boima bua maine hle a kolobotsa monna ya tswileng sporong yes ya senga se robale lapeng ha hai sa mo sheka kapo o lo sheba o lekole dipokotho tsa hai ha ba tsa banna ba bang di dutla mafura ha o kenya letsoho o utlwa masoba o ba ho na le mo tjhelete e tswileng teng o ba ha o tswa sporong wa lahlehelwa ha o tswa sporong wa sotleha ha o tswa sporong bophelo bo ba bobe ke re tsa mo botsa ya tsamaya bosiu tsa mo botsa o tla tjhelete ya kgwedi ka bosiu bo le bo tsa mo botsa e re a gutlela mosebetsi o utlwa re o kopa ya sporo tsa mo botsa ntate Motau naneo lena le keke la tshwana le mananeo a mangwe o a mo kopa Mofokeng gore a ka ilo botsa ha ka lo botsa a ka botse fela potso eo a ka na lo botsa Bramama thada yeo re mo tsebang a ne a kenya a ya se a ka apara dihempe tsena tse jwang thada so mo botse re ha o tloha sporong sa bophelo ntate Motau ke kopa ke re botse menwa ya ka bua nnete ho na le ya nang le bopaki ya tlare moruti maine ntate Motau ka tloha sporong sa bophelo lenyalo la swahlamana ka tloha sporong sa bophelo dintho tsa lobokana ho na le ya phelang ka hoja hore hoja ka dula haleluya empa ke re tsa mo botsa moshanyana ya na rometse university ngwana yeo re ne re tseba o etsa dithuto tse phahameng tsa mo botsa ha o tswa sporong ntate Motau ke bohloko ke kopana le yena o seng ho maine ngwana yena ya neng a tshwara dibuka tse kgolo kakata ka jeno lena o buthile ka thoko o tsela o dutla diphenke ha tsebe bitso la tswile sporong ha o ka tswa sporong o tswile sporong le matsa bophelo ba hao o tswile sporong ntate Motau ke tlo tloela metsotswana e mmalwa nke ke leke o ba hantle ba phaposi e ke leng ho yona e hloka ditimamollo ke a utlwa le ka kgaso e tshware maine tshwara moo Lesedi FM ke molelo motle ke se ke tla kopana le papatso metsotsong e 10 ka morao hora ya 10 ngwaneso ye bophelong ba hao o lokela hore o tsebe le ho nka qeto moruti maine Mofokeng wa ka e mo ngwana chifi qeto ho na le monna yeo ke mo ratang bukeng ya dibuka ntate maine ha ke tsebo bane monnenwa ke mo rata hakana empa wena ka tsebo ya hao e tibileng ya buka ya dibuka o ka mpha betere o feta ka monna gore ke a mo rata monna enwa ya ileng a nka qeto moruti maine ke rata Joshua ka pelo ya ka kaofela wa tswa Joshua o ile a nka qeto e nngwe e etsang gore ka nako tsohle ke ipotse gore ha na bua le setjhaba sena re ikgetheleng ka jeno ya o letlang ho mo sebeletsa ha ile nna le bantlo ya ka re tla sebeletsa Jehova gore brother Joshua o ile a nka qeto a re lona le ikgethele ka jeno a ska re hosane a ska re beketlang mme a bua le setjhaba a tobile setjhaba moruti maine wena wa tseba hle monna a di kgethe ka jeno a ska re hosane kapa ho rengetlang kapa a re ya o letlang o mo sebeletsa gore ha ile nna le bantlo ya ka re tla sebeletsa a nka qeto gore a fitla dula qetong ya hae nako nngwe bophelong
jalo ka bophelo kore o lokela ho botsama sporong o na le nako eo ka yona o lokela go nka qeto ka jeno seng hosane hore mafelo na beke wa qeta o tsikela mo o tsikelang teng hore na ho ba le oli ka mona ka mekotleng ya hao ho wena ba ka foster motho ha ka foster motho ha ka hatella motho ha ka sututsa re ikgethele wena ikgethelo ha hao o tla dula o tlatsitse lerata beke le beke letsatsi le letsatsi ikgethelo ha hao o tla dula o rohakana le ikgethele ko wena ikgethela ha maine ha o sututsi motaung ha o sututsi magulong a matala a re ikgethele kiss wena ngwana ka ikgethele le wena ikgethele autsinyana ikgethele hore na o sporo sena o sama ka thoko o se sia se le jwalo a una taba le sporo sena sa bophelo wena ikgethele Doni o reng o lona bana ba ka le ithute tlola o ithuta monna wena no Mathemba tlola o ithuta banna o tsho jwalo monne no bina mona Doni a re ithute ya sekolong a re lefatshe le na le batla batho ba badileng batho ba ruteileng e seng ba phasitseng BA of men a re wena no Mathemba emntanami a re lefatshe le na ha le batle BA in men and menular and muscular men and go away men and come to me men and get into the room men and BA a bachelor of men bachelor of artistic and arts and for men ai okay he monna kena maine nna ba laksa tseba ma yo ndate Motaung ai aksa Kuta jale o bitsa dikgau tsena mabantana wa latellisisa ya tleke ba professor Motaung jwale ke bitsa mabanta matala masehla a makhubedu mabanta blow Dr. Maine ko wena ngaka tsama Ndate Motaung wa nyolla jwalo sehlo sere ai bophelo au so bona le sporo ha Maine skabana hana o clever ya ai Maine o re bophelo bona le sporo phuka skabana hana o tseba o feta ba bang a tsama ngwana chief bophelo bona le sporo tsama ngwana chief morena ka mana ke wa phahama ho ya udimo bophelo yes bona le sporo Ndate Motaung nnete ke ena ya hore re tshwanetse re dule tseleng e modimo a batlang re phele ho yona Maine re etse dintho tseleng ena e nepahetseng bophelo haleluya bona le sport hona le ntho yo nsusitseng ka yona Ndate Maine hle ya re ha o bua wa re yena monna heso mena o tla ba bele kgatello ya maikutlo phuka o ba le hoja modimo a le sitsitse ka lekgabunyane le leng tseleng o phela hampe monna yesu o tswile sporong hle o tswile sporong Ndate Motaung haeba ne ke tshwanetse o bua ne ke tshwanetse o mo jwetsa o tswile line ai Maine o buile monna heso ha wa tshwanela dintho ba di dutse jwalo o tswile line wena ka bo wena ba ha o tswile line bua Maine mme Ndate Motaung ha o qala o bua ka monna enwa o re monna heso hobaneng dintho ha di dutse jwalo haleluya hobaneng ha o mo phedisa bohloko o tswile line Ndate Motaung hona le mantswe ao ke a hopolang bukeng ya diprofobia a ko yo ho yona le khapete makgolo a mahlano mashome a mararo a nang le motso le mong 531 re dula kgaolong ya bohlano nako ha eyo ke tshwanetse ke qetele taba tsena ke a tseba ha se mo re tloga re dula teng lenaneo lena le be le fele kgaolo ke ya bohlano 531 Ndate Motaung re dutse hona moo ho diprofobia
re kala temaneng ya 18 go kgaolong ya bohlano. Ntate Maine ke nna enwa ke a bona mona 531 o mpatla ke e kae? A ke re kala temaneng ya 18 ke pelo e rerang merero e mebe. a ko nke mona ho chapter 5 Ntate Motaung. Diprophobia Chapter 5 o bo sonka verse 18. tsela ya ba lokileng e jwalo ka lesedi le kganyang Ntate Motaung le ntse le eketsa o kganya o fihlela motsheare o moholo o phetheileng. Ntate Motaung tsela ya ba lokileng e jwalo ka lesedi le kganyang. Jwale monana wa haeso ya nang le dipuo ya hlotseng a khoba mofumahadi wa hae ka mantswe. Re re monna heso tsela ya lesedi kapa tsela ya lokileng e jwalo ka lesedi. Ntate Motaung ya kgaolong ya bohlano bo so tshwara 18 hape mo. Maine okay ke tshware 18 hape ke ena sediba sa hao se ke se hlonolofale o thabela mosadi wa botjha ba hao ya ratehang jwalo ka khama ya kgahlehang jwalo ka tshepe sefuba sa hae se nne se o godise ka mehla. Maine Lerato la hae yes Maine le o thabise pelo ka ditshutso. bua Maine hle monna o tsebe mona hasa a lwana etsa eng o tsebe o sona le ho ha sa khotsofala pole o sa batla panana. bua Maine o reng jwale? Ke re Ntate Motaung ha o tseba apole fela ha ona bothata. Aha Bothata bo ba mohlang sola ka wala tswala muro. ai wena Jwale o sona lekgetho bolela hore apole e bodila. Timaine ke a tseba o bua le Mosotho ya mametseng wa nkutla mo mamedi so kenya laje. Ntate Motaung ha o ka wa ba lekgetho ke mo bothata bo banteng. Wow Shaba temana ya 20 na re hona mo. ke a ho yona mora wa ka o ka hapua jwang ke mosadi wa letekatsi wa ikamanya jwang sefuba sa mosadi o se lena. Maine Ntate Motaung a ke kopa mpo ye kgaolong ya bosupa mpe re tloele e nkgotsena Maine o reng jwale? Ntate Motaung a ko ye ho chapter 7 page 532 ke ye ho diprophobia 7 chapter 7 o bo so ema verse 6. Maine e bale mahlo a ka itsentsi a Ke maka tshelela re ke ne ke ene fenstereng ya ntlo ya ka tadima ka dipaka tsa lehlafi la teng ka bona ho le dithoto hara ba teng kapa batjha ka lemoa mohlankana e mong ya hlokang kutlwisiso. Jwale a ke re tshware ka version ya Mzansi re ka bona ho le dibari e le dithoto Phephi. Ntate Motaung ha ona phoso ke re nna jwale ke tshwara ka Mzansi ke ha ona le dibari le me ya re bona Ntate Motaung hara batjha ka lemoa mohlankana ye mong ya hlokang kutlwisiso o tswile line yes o tswile sporo Bebele re a tshalatsa le mabala mabapa le kou ya ntlo ya mosadi e a nkile tsela ya teng wa bona o tswile tseleng o sotsa masporong se se Maine man temana ya borobong e re e ne ile ka shwalana ka phirimana bosiu Lona Ntate Motaung bo se bo tshwere ho le lefifi le letsotso mme bona ai a kgahlanyetswa ke mosadi ya ikgabisitseng ka mokgwa wa sehlola a ikgakantse pelo a theomanganga o hloi thata Ntate Motaung Maine o bala kae jwale bana hai maoto a hae ha dule ka tlung Ntate Motaung maoto a hae ha dule ka tlung ya hae yena Ntate Motaung ha se mofuta o dulang ka tlung Maine e tshware re ye mabenkeleng e tshware hanya Lesedi FM ke molelo
Moramaine ke tswile a the go na le motho Bibele e re mosadi eno ha khone go dula ka tlung re maoto a hae ha dule ka tlung ya hae a the o na le ntwe jwalo banna Ntate Motaung eno ke mofuta o tsetsetang ha dule ka tlung ka re o a hlatswa ha le ka tlung o mfumana meketeng o mfumana pating o mfumana diphabadimong o mfumana mafumo o mfumana gore ha una ntwe e mo fetang gore fela se ka dula ka tlung empa Bibele go na le manganga a le hloe thata ye ya hloe thata ena yeo e tshojwalo Bibele jale bona ngwanena o tswile tseleng ke ena mohlankana ena ye Bibele e reng ke sephokopoko o mathara le fifi o mathara e Bibele ha re le fifela e re le letso e re le fifi le letso Shimaneno akema o tseleng ya motho ena ya manganga ya hloe thata ya sa duleng ka tlung bona ngwaneso mo keneng teng bona ngwana mme o ikentse kae ka go tswa sporong bona o ikentse kae ka go tswa sporong jalo o kopane le wa hloe thata o kopane le a manganga o kopane le enwa yo maoto a hae a hloleang ho dula ka tlung ha khone ho dula ka tlung jalo o kopane le ena bona o lata mosebetsing bona o lata bagotsing ba hao o dutse le metswalle ya hao o lata hona teng mono a o jwetse taba tsa hao strateng o thotse ya manganga bona fela ka o tswa sporong bona mo keneng teng tsamaya ngwana chief Ntate Motaung gopola hore bukeng e o re badileng ya diprofobe ya ho chapter 5 hore modimo hore mamela o khotsofalle sediba sa hao o kgodiswe ke sefuba sa molekano wa hao Hallelujah. re yanteng ha re a tshwara tshebeletso ya malapa nempa re bua mantswe ya reng bophelo bona le sport oh yes bona le sport Ntate Motaung hona le mohlankana ya o ke kopang re mo nyolle ka hara Bibele oh yeah mohlankana ena lebitso la hae ka puo ya Seheberu kapo ha le toloka ho tswa Seheberu lebitso la hae le hlalosa bona mora mme ke dumela haeba ke mora o etsa dintho tsa ngwana yo tla ba motlotlo hore yena ke mora ha ke batlo hula file ya hae ho ba itla moruti maile o nontso batla ho moshapa hallelujah empa ke re nyolle mohlankana yena hona le letsatsi le leng leo ngwana yena ile nga etsa ntho ke kekeng ka khona ho itoloka empa pele re ya ho yena ke kopa ke bue mantswe yana ha o tswa line o kanna wena wa aha lerako le o thibelang ho ya katlehong ya hao hallelujah ke re Ntate Motaung ha o tswa sporong yes wena o aha lerbota kapa lerako le tla thibela wena ho fitlhela dintho tseo di tshepisitsweng wena o a le bota le tla thiba phunyeletso ya hao le bota le tla thiba nyakallo ya hao le bota le tla thiba thabo ya hao le bota le tla thiba phahamiso ya hao bota le tla thiba mono o tlameha hore o fihle teng Ntate Motaung le bota le wena o le etsa le tlo lisa le bota le tlo etsa hore ka nako tsohle o theole meyokgo Ntate Motaung mathela le khepela 37 yena ye re buang ka yena yo bitso la hae leng bona mora behold the son bitso la hae ke Rubene yena yo ntatae le yena o na morata hallelujah o ba ke le tsibulo la hae Ntate Motaung ke kopa o shebe temana ya 22 mo kgaolong ya 35 ha tloere ya re Israel verse 22 chapter 35 ya re Israele ha se a ahelletse naeng e Rubene a ya robala le Bilha serethe sa ntatae me Israele a utlwa taba eo ai Ruben wa tsena Ntate Motaung ntho Ruben a entseng Ruben ke bohloko o tswile line
Ruben ene e se ngwana Jakobo. Ruben ke ngwana Jakobo. Jwale o potanta dai ka morao o ya ho le khabunya. O ya ho le khabunyane. Leo ntate Motau mohatsa Jakobo le Rachel a ile ngare Bilha ke enwa. Monyale ntate Motau ha re prove na le wena. Re moyeng akere. O etsa ndwa. 29. Ya 29 verse 24. Ke o kae? Tu kopa ye le khepeng la 30. La 30. Ntate Motau. Ke o yona verse 29 ho Genesis chapter 29 tu kopa o shebe verse 24. Verse 24. Ere Labane anka Silpa ntate Motau le khabunyane la hae a monea le ya moradi wa hae hore e be lefielo la hae. Ntate Motau Silpa o ne we Rachel o ne we Leah ane wele ya jalo re tlebe lefielo la hae se re kgaolo nya 30 ha re qalete maneng ya pele ke le ka fela ho inetefatsa e re itse Rachel a bona ho ba ha tswalle Jakobo bana. Ntate Motau Rachel a onohela moholwane wa hae a re ho Jakobo neba na ho seng jwalo ke a shwa yo ya ba Jakobo ha le fela Rachel. Ntate Motau are a ka eme bakeng sa modimo o a o hanetseng le ho beleha na are le khabunyane la hao Bilha kilena e ya ho lona le tle le tswale bana mangoleng a me mme ke bone ba raka lona. Ntate Motau nga le neha gore o neha Jakobo le khabunyane la hae le bitswang Bilha eke ha ka ta mo neha Bilha o re Ntate Motau jwale se bana le lona eke e ba Bibele se bua mantswena temaneng ya bohlano re Bilha a emola a tswalla Jakobo mora ya ba Rachel ore modimo o nka hlotse o bile o mametse lentswe la ka o nneile mora ka baka leo a morea lebitso la Dane moahlodi. Ntate Motau Dane le Neftali ba tswa ho Bilha. Hallelujah. Empa temana e re badile Ntate Motau Bibele se bua mantswena temaneng ya 20 ana le metswe mene ana le metswe medire Ruben a robala le Bilha. Bana Ruben Bilha ya tswaletseng tatai Dane le Neftali. Ruben o etsang hlebana Bibele bua mantswena ha ka ta o tswa line ha ka ta o tswa sporo a tswa sporo ere mme Jakobo kapa Israel au tlotaba ye ha o tswa lining hona le dintho tseo di blocka ai ha o tswa sporong hona le dintho tseo di senya. Hallelujah. Ha o tswa sporong Ntate Motau o ipeha boemo Tshwara Lesedi FM ke molelo maine kore le Bibeleng mehleng eo ya khale ho nontso go ina le batho ba tshwanang le bo Rubene ba ithatelang haholo ho batho ba bomme go nne ntse ba le teng ditsotsi tse jale bohloko ke hore o hata masa tshwanelang ho hata banna we ke bona bothata bo ke nang le bona jale Ntate Motau mo re yang teng ke sehlong sa rona hore bophelo bona le sporo o tsamaya sporo. Yes terene ha e tsamaye fela e tsamaya sporo maine ke tsamaya skontiri ngobane ha ya etsetswa skontiri le khale o tsamaya sporo o hata mo tshwanetseng ha tete Ntate Motau ke kopa hore mona mo re boneng kapo mo re badileng Ruben eo ntatai a itseng kapa Bibele motoloka ile bona mora ha e sale mora hobane mora ke MORA
empa re bona mohlomong sehlongwa pele sena le o kapa ke sehlongwa ntaung thuse ntate Motaung re bona o so ntshitswe le o ho so kenya le e Sera. ho bolokwa Sera. yena yeo bebele reng ke bona morese le bona sera ba o yentse ntatai hampe ntate Motaung ho na le bana ba tswa line ba ipehe hampe ho batswadi ba bona maine ke kopa re tlohelle ba motswadi e mong le e mong o tshwanetse ntate Motaung a hlonolofatse bana ba hae ya kgaolong ya 49 kakata ke kopa re ke ntate Motaung ha re ele khepeng la 50 50 ntate Motaung ke la ka tsa fela re ke re potolohe sheba temana ya borobong ho chapter 49 ere Judah temana bo Judah ke tawana moraka o khutla ho hapeng o alalla o nanara jwalo ka tau le jwalo ka tauhadi ke mang ya ka motsosang ntate Motaung utlwa na ha o hlonolofatswa Judah na ho tweng sheba temana ya 13 na o hlonolofatswa Sabuloni ke temana ya 13 jwala o hlonolofatswa Sabuloni o tla ahella lebopong la lewatle o tla ba phihlelong ya dikepe mme meedi ya hae e tla tshwara ho isa Sidoni sheba temana ya 19 ha o hlonolofatswa Khathe temana 19 ha o hlonolofatswa Khathe o tla lwantshwa ke makhotla empa o tla qhala a bolele temana ya 20 ha o hlonolofatswa Asere ha ile Asere bohobe ba hae e tla ba bononneng o tla hlahisa menati ya marena ntate Motaung ka tlwaelo kapo ka tsela ya Majuda ngwana le tsibulo ke yena ya fuang karolo e kgolo mme re lebelletse gore letsoho le letona la ntatae le tla dula hloohong ya hae a re ye ho yena re tshele le temaneng ya boraro re kgutlana morao re verse 3 jwale re ya ho Ruben ke wena le tsibulo la ka matla aka ntate Motaung sehloho sa bonna baka o tshwere sehloho sa boholo le sehloho sa bonatla ntate Motaung utlwa ntatae ha tlo mo hlonolofatsa o mo bolella position ya hae hantle ha ntate Motaung mo bolella seo a bopelletswe le sona ka ha e le letsibulo ntate Jacobo re ho yena wena o matlaka o sehloho sa bonna baka o tshwere sehloho sa boholo le sehloho sa bonatla ntate ya mmeha hantle empa hopola temana ya 22 ntate Motaung kgaolong ya 35 ntate ya utlwa hore Ruben o kena Bilhad bala temana ya bone ke qetelle ntate Motaung temana ya bone ntate Motaung ke ntshwarele moramaine o mahlahla jwalo ka metsi ha o ka ke wa ba ka pele o bane wana wa hlwella malaong a ntatao o silafaditse malao wa ka mohlamonene ntate Motaung ntate ro yena hai Ruben ko bone o se hloho sa bonna baka ai kore ha motho a batla o bona nna tshwanetse a bone wena ai man wena ke wena ya tlo tshwara di-license mara Ruben o tswile line Ruben o tswile sporo ai mai o le tsibulo la ntlo ena empa ha ke bone gore ke wena sehloho ke wena matlaka tatae temaneng ya bone o bua mantswe ana ore Ruben wena o mahlahla jwalo ka metsi empa ke kopa ho bolella ha o keke wa ba ka pele Ruben o le tsibulo o nkentse hampe o tswile sporo empa ha o keke wa ba ka pele hobane wana wa hlwella malao wa ka tate Motaung bona na tlhonolofalo tse tshwanetseng di tle ho yena
di blokue ko tswa sporong tata ya mo sheba ore o le sibula empa ke bone karolo ya hao ntate Motaung ke kopa ke kene Afrika Borwa ke a populetsa ke ka Harry Smith ke a Warden ke naelwa ke a phumelela ntate Motaung jale re a tshwatshametsa re hloka N3 ke kopa ke pote le Groot Vlei empa Balfour haufi re ke nyolo ntate Motaung ke kopa re mpe re populetse ona le ngwana ya tswileng sporong tswile sporong o tshepetse lapa lena ntlo yana e phetse hampe ka dilemo ya tolokwa ka bofutsana maile tata ela moshaba ba re yelwa ke sehloho ke matla maine empa ngwana elwa o tswile laene phedisa bana ba bampe ngwana elwa o tswile laene re etsa dintho tsa di ratang ntate Motaung ke a leka naneong la makgulong ke a leka ntate Motaung pina ena ha e ntse bapala e nkgothometsa hore ke fihle mo ke yang ntate Motaung ke a Lesotho ke a diprofenseng tse robong Botswana e haufi le Zimbabwe le Mozambique nkeke ka tlohela hore ke ya Congo nkeke ka tlohela hore ke ya DRC kapo ke ya hodimo Uganda o tswile sporo nkgutla pele jalo ka Ruben pele ho etsahala jalo ka Ruben ya ntata ya itseng o keke wa ba ka pele ntate Motaung ha ona ntho bohloko jwang hore be fihlelle boemo bo o na le ngwana re buang le yena ho na le ntate ye re buang le yena o tswile sporong ho na le mme ye re buang le yena khutlela tswele ntate ka lebitso la Morena Jesu re utlwile ntate o re bophelo bona le sporo empa ke utlwile Morena Jesu e ba yena bua ntate a re ke nna tsela ke nna tsela ya sa tsamayeng ho nna wa lahlela ntate re thusa re kgutlele tseleng le Morena Jesu re phamisa boholo ba hao hona jwale ka lebitso le nang le matla lebitso la Morena Jesu Kriste amen ke a leboha moruti Maina ntate Motaung re fela momamedi o ka reka lenaneo lena 051 503 3225 khotso modimo wa wetse hantle Lesedi FM ke molelo